Hoó foredde en hoilé zasé IUF e, tufiwala IUF e, boro boro miting gore, yobba bese, 3-4 lak tiañ hóssa gorí miting gore, tarfore zai hoódde ki, mosjid banibolla Mohibullah zasé, acá no goittó, Mohibullah bicí gom accíl, bout foicá hóssa gorí te zasé Donald Trump uddá foóñiccé, híin uddá hoitó saádde eriya. Há, IUF fa. Híde koumor leader kualar kemor mazé boro boro miting gore, Ruáingga ókkol ita ailé, itará leader namainno, bera surai dóri, baccai, gór manore gosai do. Corom nai? Corom nai niki? Tui sombadik en goddó noni? Há? E Mahbubul Alom Minar, corom nai tottí? Há? IUF e miting goillé, leader kualailé, Ruáingga ókkolor kemor mazé miting goillé, tóile tui hoódde ki, íte te Bangladecór kaát dóijje. Tui Bangladecót ói baade, tui sombadik ói baade, tui nize hoódde ya. Uggwá hotá no aiyér? Tui nize hoódde. Tóile tui sombadik ói, tottú riport yían aná niyala foribó. Ite uggwá Ruáingga buli hoi, Ruáinggar kemor mazé zai miting gore, yobba bese, 3-4 lak tiañ hóssa gore, foicá iín hontí fa? Tattí de rifuzi boni na táa foittó. Gormentottú añí yían sual goittó sai. Híyan aná tottí dorhase sombadik hísabe midiyaye tottí ekkore hotá kiliyar gora foittó de. Tui te Bangladecór nagorik keéngorí boniló? Tuáñr Bangladecór sorkare no dilé, no falailé, no rakíle, keéngorí boniló? Tui te kemot zai Ruáingga leader keéngorí gorer? Te Ruáingga kiyólla kualar? Yían tottí zimma nai niki? Tó ammattu hosara iín beggín Ruáinggar fiçe bor kiyólla sombadik boni sorkare Bangladecór kaát dile IUF ore diye. IUF e Bangladecór maiyafua zasé, tuáñra Bangladecór maiyafua IUF ore biya gorai diyo. Tuáñra zasé IUF ore zasé, Bangladecór nationality card diyo. Tó IUF e kemor bútore zai, Ruáinggar uore zai miting goredde, gormone sukun no deké niki? Ruáinggar leader bonibálla zasé IUF ottí Ruáinggar uore hók asé né? Gormone no deké niki? Tui endilla hoiyé de yían gura gormene tará IUF tarár mazé sáñti di Ruáinggare marabar, sirabar, hótara gorabar, dabai besabar. IUF e miliyan miliyan tiañ ókkol zasé gormenor hamai der. Ruáingga, Ruáingga kuala, tuáñra Bangladecór nationality diyo, tóile tuáñra añára nac goródde no niki? Noóile de action lowa foittó. Añí Mahbubul Alom Minare hoóidde. Mane, noóile de action lowa foittó hámaka. Ite de Bangladecór nationality bana félaiyo sorkare, gormene. Ita mote kemor mazé zaiya de miting keéngorí gore. Moddima hobar asé. Ekkán ede Bangladecór card dóijje de yían hon gormene diye, ar ekkán ede Ruáingga kualar amotto zasé zaiya de kemor mazé zai miting gorer, ar amotto zasé leader kualar tare te manúic ókkol marer, dabai ókkol beser. Sarimikká Bangladecólla hótiri to. Mane, tóile ehón hoitó samudde mui, Bangladecór sorkare, Bangladecór gormene tare nationality card kiloi diye. Bangladecór maiyafuain biya gorá diyé de, yíanolla diyé de né? Ó, yíanolla dile sorkarore fusár lo. Nationality card dibar zimma asé né naki nái hoódde zinis yían. Te híin amottor Ruáinggar uore zaiya de zasé, mora sira híin zasé, Ruáinggar uore gar uore hosúri uore Ruáinggare siya de de niki? E mara sira itaré hótom gore buli hoi, zedún hoza aiyé, saf ókkol aiyé, zoldola ókkol aiyé, maiddor aiyé, gormenor torfótti Ruáinggar uore aiyók. Hén né? Óine naki no? Demak. Sambadik ókkol aile demak loi hotá hoó. Demak sára hotá no hoiyó. Buijjó né? Monor issá motin zedún gorór Bangladecór sorkare goródde. Há, Zia Rahmanor fua Tarik Rahman aiccé Prime Minister, íte kessú no goríbo. Kiyólla bout bosór baade decór baátti góli, bútotti niyoli zaigói baade góli, bout bosór baade, 10, 15, 20 bosór baade góli Prime Minister faiyé de etolla. Íte kessú no goríbo. Te Ruáinggalla kessú gorí faribó de ere nái. Ar Bangladecór babote íte zate kessú gorí faribó de ere bútore nái. Kiyólla? Ziín fulic fiyada asé, buijjó né? Ziín fulicor boro armi asé, itará zar zar zagar mazé taratari diyé, ze híte here zaiya de haina maribó. Abas no kúlibo. Kiyólla? Ruáinggalla de baátti foicá faddi Bangladecót góler. Ekkán ekkán 1 mac, 2 mac, 3 mac baade riport niyalaiba. Ekkán hotá niyalaiba. Tuáñrattú de Ruáinggare Bormare dibolla acá yó nái. Kiyólla tuáñra zagat asé baátte foicá golér, international law zodi bisar tuli anodde óile aññí diyum hé neri. Tere Bangladecór hosúri ki asé? Tóile uitarare lagai diyé zo, Rohingyare mara bad dóra bad, bannaiye bannai niyóle foicá, foicá hámak Bangladecór fulice. Mane, zedún hóraf ham gorér, zedún hóraf ham gorábor tuáñra Bangladecór haron no niki? Yá tok mui nam no lomodde. Mui nam no lomodde. Buijjó né? Zedún hóraf ham gorér, hóraf ham goijjé, ami sábuta goillé. Tuáñrar Bangladecór nationality diya baiyé de, ham ín gorá baiyé de manúic bicí asé. Hoi faro né onora? Te héddur hímmot tákile Bangladecóre hoó na. Ó Bangladec, tui de manúic ínore nationality diyós, hoibar zimma asé to? Hoibar zimma asé to manúic ínore akkonti fua goríbolla. Ítar bafma horé, ítar meçi horé, ítar dec horé, ítar gór horé, ítar baf horé, ítar zonom horé. Házar Bangladecór mazé zai biya goró na. Hár duniyar mazé asé to híndilla biya goródde. Ítarare nationality diyé de asé né híndilla hono? Tóile Bangladece kiyólla de? Te nationality diyé diyé íta amar Rohingyar leader kualar héngala hoór. Hítara zai de kemor bútore goille meeting goille ítarare mare dóro héngala hoór. Foñsa gola, tuáñrar foñsa gola beggín gorí baade Rohingyar uore cíkai de niki mari hosara beggín Rohingyar uore aik buli hoi. Hé na? Bicí manúic zan hótara gorí félaiye manúic íne. Yó to Bangladec sorkare gorá bad de no niki? Tarare nationality diyé, hár kuna kuna, hár decót mazé. Hé, arekkán hom. Saudi Arabor mazé 50,000, 60,000 manúic Saudi Arabor hókumote cóiya goijjé de, passport kiyólla diyé de? Mui hoitó samot ín hono tarare passport diyé de, yían zoriya mui hono ducmoni gorí homot de no. Uggwá hotá uri aiccé ar hoó zadde. Bangladecór passport loi 50, 60,000 manúic, hínora motto wafes. Bangladec, Saudi Arabor sorkare índilla no hoó niki? Ín manúicoré Bangladecótti visa diya foribó né no foribó, hoto zinis. Ekkán Bangladec sorkare foicá de hái farer Saudi Arabótti. Ói manúic ínoré añára visa diyum, héen hoiyé de no ni? Tóile ín Bangladecótta 50, 20, 50,000 manúic ín sára mazé Saudi Arabor gormone fúrai diyé, ín Bangladecótta, te Bangladec sorkare no niki? Rohingyar zaga de, Rohingyar zomin, Rohingyar right nac gorédde ín. Foicá hái farer to. Ham óiye de Rohingyar, manúic óiye de Rohingyar. Rohingyar firotti, sari mikkatti, duniyaitti zaga diyé buli hoi beggín gorédde nationality di baade. Te Bangladece no niki? Ín añáratte ahól asé, añára no hoóidde. Añáratte demak asé, añára no hoóidde. Saiyó ekdin. Saiyó ekdin. Zeddúr tuáñra Pakistan loi gom óiba ógoi. Ekdin kiyal goijjó. Mosola ín uri aibó. Kiyal goijjó. Noóile tuáñra Bangladecór nationality diyé de, passport diyé de, ítarattu hótom gora foribó. Noóile tuáñra manúic ínoré Rohingya kuala baiya de, uore Bangladecór nationality di, ínor kahani, ínor zase hákikot tuáñrattu, tuáñrar uore ura foribó mosola ín. Añárar amiror honó hosúr no accíl. Buijjó né? Goijjé hone, hone gorí aiccé, ín beggín hoi fari. Buijjó né? No hoiddúa. Lekin ziín Bangladecór nationality diyó, manúic ínore nationality dile, kemp loi honó taluk no ówa foribó, honó kempor mazé átiyar dóri no fara foribó, honó kempor mazé zasé tara meeting gorí no fara foribó. Tarare tattí héngori Rohingyar nam loi adde uore Bangladecór nationality dórai, fulic fiyade ókkolore fet bóre hábai hábai dabai besabar. Rohingya ókkolore kuri gorabar, hóde Rohingya ókkole hoziya de, hóde fosad de, manúic mare. Héng hoiyé de hotá hoóde niyalo. Tuáñra cyclone añára no buzí de né? Añára hoi no fari de né? Hoi fari. Goró Bangladecór sorkar. Hóte goríba gorí lo. Beggín goró. Tuáñrattú añára Rohingyare dibálla mon nái, zagói héng goríbálla mon nái, tuáñrattú rakíbálla mon. Kiyólla? Ín international law héng hoódde banawa. Buijjó né? Ín añára hoi no fari de né, hoi fari? Hoi fari. Buijjó né? Yián ekkán tuáñrar bebecá, tuáñrar fashion ói giyé goi yián. Hé, Bangladecór nationality dite tuáñra diyó. Rohingyar uore kiyólla moror gái, Rohingyar uore girós kualabar manúic ínore, dabai besabar manúic ínore. Ziín Bangladece foila sátor lóti gorí aiccé, yían loi Borma loi zibá agreement goijjé, íba MOU loi sign. Te híbar uore lokkon di roiyé de. Ek fura uddá Bangladecór zobanottí manúic no nile hótara óibo, hótara asé. Honíkkar Bormare adde duniyare fecá diyé de asé né? Nizam. Hoite ki hoó? Hoite international law. Duniyar mazé zai doura gore, Malaysia doura goijjé, ki hoiyé de, Rohingyar hotá hoiyé de asé niki? Midiyar mazé tuli ade zuni zagori Rohingyar nam hodún, Rohingyar issue hodún tuli di. Zai gal niyalaito kasai, Anwar Ibrahimore yó, tarfore asé e giyare yó, Tarik Rahmanore. Ki hoibo de Rohingyar hotá? ASEAN-or meeting tite noile Rohingyar issue tulo héen hoibo de ri. Híin hono asán no. Bormatte hono gari gurudda no. Híte ki hoiyé de Bormaye? Tar monte hoiyé de no ni? Duniyare hoódde no ni, ki hoódde? Añí zindilla sacúk goijjé asé, hindilla sacúk gorí manúic ín loi aiccúm héen hoódde. Honó nam nai, ar honó kiccú nai. Kiccú nai ar. Te Bangladece ki goríbo? Bangladece hoódde ki? Añí nizam, añí foicá failói. Moroiyót. Híyan moribá de. Buijjó né? Kiyólla tuáñra nosíbor mazé takot loi, átiyar loi, dec godi yíanor duniya international law re fal diya bade yían nai. Átiyaror fati asé añárattú. Honódilla to zobinolla ítara nizor raitolla buli hoi átiyar dóri ade tiyari. Tuáñrar biçi aindóre, tuáñrar ratiya gúm zode, fúañti, híkka aisé na biçi. Héen hoi ade zate bukot loi ade, gúm zai ade, gúm zaibolla, maribolla, honó kessú giyan gorá no foré to. Yá yó híndilla no ni? Átiyar dóri fil, sáf gorí tuáñrare matai ade zate beggín átiyar dóri ade, zobinor international law re fal diya bona. Híyanor hoódde hók. Híyan no goríba. Híyan no goríba, ki goríba barne? E manúic ókkole mari félai ne kemot. Añí Bangladecótte fáñci sai, hín haré dódde hotá bicarí. Hín haré dódde. Walla, matite mane no hoó. Buijjó né? Tuáñrar dóilla foñsa kom, tuáñrar dóilla dukta kom, tuáñrar dóilla zasé wazara kom, duniya fitibir kulot nai. Buijjó né? Uánti Iranor maabala loi, Amerikar maabala loi, adde zasé ekkán kini gorí tamaiye, ammatto Rohingyar mosolla uri aiccé buli international law ttí zasé. Híyan hodún zasé gorí maya manga dukó keñku gora cúru goijjé. Kiyólla? Ín hodún dabai dabai. Ín dabai de. Kiyólla international law mazé añára ham gorír héen hoba neri? Híya hodún gua. Añára sóke dekí no dekí de no. Kiccú no óibo ín. Ín kiccú nai añára. Hoóñtte international law ye zasé zinis ín tuli aníbo. Bormare saf di dóribo. Maribo ín nai. Kena addan ín indila undila goríbo diya. Híyan moro. Kiccú nai tuáñralla. Haram nai. Sai mor monti indila manúic uggúa aiyó sai. Hone hoi fariba? Rohingyar hók. Engiri loiyum diya, engiri loi dibo diya. Indila manúic elomdar decór bútotti adde, decór baátti asé né, kemotti asé né indila, duniyatti asé né indila. Ho bosór óiye? Ho bosór óiye? Honnúa óiba? Añárar fóse uddá hoi faribó né? Añárar fóse sirif yián hoibó de. Añára mukabela gorír, maramari gorír. Tuáñra aiyó átiyar dóro goi. E rasta diyan bade ar nai. Onor raitor babote solution niyalai no faribó, hoiyó no faribó, añárar hók añára loiyum, añára maramari goijjum, héen hoi faribó de bana. 70 bosór zindigi endilla guzori zogói. Héen hoi faribó de bana. Meri, rait, gór, kiccú nai, añárar moto, kiccú nai de. Buijjó né? Ba kiccú nai de. Te zindilla giyó, zindilla zol sak gorí ek bacár mazé 10 15 zon gorí, 20 zon gorí tágo, hindilla gorí tágo. Buijjó né? Zin Bangladecor nationality diyé, híine tuáñrare hotol gorok. Kun hók? Bangladecót de ki unazar? Há? Bormaye honodin zedin international law uri aiyé hedin suni zagori tíaibo. Rohingya no diyum, zati buli hoi mani no liyum, zindilla giyé koum iba ediyar koum, era aiyó. To 70 bosór intizar goró international law latin. Buijjó né? Intizar goró. Tuáñrar baf ókkol international law mazé asé de sabut goijjíla de. Híinore fusár loi cóna kok. Híinore ham gorá hoddúr, híinore zobin doinna hoddúr, híinore rait hoddúr, híinor nationality hoddúr. Híinottí matibar hók asé né? Hoi faro né onorá? Hánna kudun zai de manúic kudun montile international law r issue, in Rohingya bong mari nela di de, zan basaito aiccí de, hín bo hoibo de. Hín duniyatti asór no. Duniyatti asór uán ówa fore honnán. Zindilla Irane mesal diya forer. Guñrattún Amerikan loi tíaiyé. Mani luwa foijjé uá. Hoi faro na onora? Mana foijjé de. Kiyólla? Maronor zoriya Israel hótom óibo de etolla. Yaiye muka duniyaiye tuáñrare in beggín de félaiye. Eé, gañrar duarottí tuáñrar biriyaindór loi gúm zaite asan, híndilla átiyar dóribolla zate tuáñratte asan óito zagar mazé tuáñra átiyar no dóri adde international law re guzara bai no faror. Bormar ekela guzara faror, maro na. Toi ena international law ye guzoribo. Toi ena momika zap furaibo. Híyot táki adde zobin tuwódde duniyar mazé hodún nationality sára koum asé hotá hoile duniyai lone, Bormaye loibo ne? Hí Bormaye hoi fare? Hétolla na Bormaye hénko miyor lage. Hámica hoibo. Ekkán aijjó Rohingyar nam dóijje de uda nai. Ekkán Rohingyar nam dóijje de nai. Right or hotá bad de bolo. Hókor hotá bad de bolo. Aññí MoU loi hoóde sign goijjá asé né? Bangladec loi hé mozin aññí zasé koum ibáre golai nem héng hoiyé de. Ho bosór óiye, aijja 3 bosór ói giyé ya. Yián miyau lage niyalail de hotá. Yá bade nang zikir uddá nai. Hé, lumiyo koi bada koi. Ehón hoile motor ki aníbo mane, añárattú Mog ín mara forer hóde. Inore saf gora forer. Híyan baza dibo. Íte marer hóde hóde. Bung bari gori dahár, piline mari dahár. Ar toi na jinis ín kiyal goijjo. Kessú nai. Tuáñralla kessú nai dahár amo. Ki laf asé mati? Tuáñra dilla koum, dilla, tuáñra dilla koum loi adde zasé. Zobinolla merilla mati adde zasé. Nizor demakkín furari bana felon. Bos, decór bútore asé de ítarare, honó dilla baátti asé, bútotti asé, honó dilla salanne koume meriyan hoóri dúruri. Zan basile basibo, no basile ítara hé durma right faile faibo, no faile to honó dilla zamman soler. Te tuáñra duniyatte honó ama kemor mazé moro. Buijjó né? Fun maramari do, holla harahari do. Indilla furari, indilla furari koum, bacurot darit, duniyatte uddá bacurot de. Ho bosór táki, ho bosór giya gorí fare. Hoite hoite Malaysiar, Indonesiar maiyafuain uddá hoódde. Ibátte Allah kúda nai niki hoóde koum ibátte en hoóde dari. Dari dade bana, morode. Ar kessú nai haram. In niki sirif in, há? Kiyólla loi zaibo Bormaye? E hoór hotá Bangladece Bormare hoibo na? Tar sir mori zaibo goi, tar fet mori zaibo goi, tar háiddo mori zaibo goi. Há? Maze maze Rohingya ginle bol kélar. In Bangladecor plan beci deri óre in gori aidde. Buijjó né? Aibi ya mosolla saiyó na. Beci deri nai, hoito samodde. Gujjatti uri aibo diya mui nam no olomodde. Saiyó na tuáñra. In híndilla koum. Tuáñralla manúic mati, manúic do guru ói zaibo goi. Etolla abas bon gori félai de, tuáñralla matibálla ar kessú nai, hono rasta nai. Zar fun ze mare mare goi zobin kolma la ilaha illallah gori mode zobin haram no bilibo tuáñrar hasil dindilla hasil óile. Abba haram no faiba zobin. Bormaye no loi zaibo. Hoibo de bana MoU loi sign goijje de ibar bútore, híbar moze anin de. Te Bangladece hoibo de ki, añí híbar moze manúic golai dir, hodo nuaiyar manúic in. Tóile hoibo de ki international law. Hé durot ar nai.